Jadi kita jangan kikir dalam hidup ini apa yang kita miliki. Sebab itu punya Allah yang dititipkan. Ya kan? Ndak mambayia jadi lah, Pak. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Indak. Inyo dek mudo baru anak gadih tu, capek pulihnyo. Ndak tangguang rancaknyo anak gadih tu, ndak ado di Padang ko urang sarancak itu doh. Kanai ati dokter ko ka inyo, Pak. Dokter ko dokter taat, nyo ndak amuah pacaran. Lansuang se nyo lamar untuak jadi bininyo. Nyo lamarlah pasiennyo tadi untuak bininyo. Nyo lamar jo baso Inggris, ah, itu nan tak dapek dek ambo. Kito pindahan se ka baso Minang. Kan ndak bana? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Ah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu. Ibu-ibu sudah sakik barek, diubek lah sehat, lah nyo sehatan dek Allah. Kini dokter nan marawat ibu tu kanai ati ka ibu, nyo lamar untuak bininyo, ibu tulak? Hah? Indak, ayo itu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, mak tu. Cindua durian dimutahan. Nyo tarimo lo dek anak gadih ko. Iyo kan? Nyo baleh lo pantun ko jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Segala puji bagi Allah yang tadi malam sudah mewafatkan kita. Kemudian pagi ini kita dibangunkan lagi. Mungkin kita bangun itu ada yang bervariasi, ada yang terbangun jam 2, ada yang jam 3. Saya karena jam 12 tiba di Padang tadi malam, sudah memberikan ceramah di Alahan Panjang. Katonyo malakik subuah sinan. Ndak bisa doh, ambo lah bajanji jo Pak Pengurus dan jamaah Masjid Raya Sumatera Barat. Lai ndak baa Buya ka Padang, cek. Sorang, cek. Ndak baa doh lai sabananyo, cek. Ah, rupo ambo lah nyo pagarahan. Kalau ndak pai oto jo sopir, yo ndak mungkin, cek. Jadi kalau lai ado oto jo sopir, nyo salamatan dek Allah, insya Allah ambo tibo di Padang. Walaupun pagi di patang ari ujan labek, tapi sakarek ari kateh sampai malam ambo pulang. Ari ndak ujan. Dan alhamdulillah, diselamatkan longsor di sepanjang Taman Raya Bung Hatta, Lubuak Paraku, nyo kateh tu lubuak se mah tamamur. Sajak dari bawah Lubuak Bagaluang, sudah tu Lubuak Kilangan, sudah tu Lubuak Paraku, sampai kateh beko Lubuak Jambi. Kalau sinan batehnyo Lubuak Mato Kuciang. Nan paliang bagak na urang tingga di Lubuak Buayo. Di Lubuak Buayo tingga. Dan kita mulai kegiatan setelah kita bangun dengan salat tahajud mungkin. Ada yang berhajat, salat sunat hajat. Ada yang banyak dosa, dia tambah istighfar di luar salat dengan salat sunat taubat. Karena bapak-bapak dan ibu-ibu, kita manusia biasa ini ndak ada yang maksum. Maka di usia tua, kita kerap kali dibangunkan oleh Allah jam 2, jam 3 itu. Supaya apa? Supaya kita dapat salat sunat, dan salat sunat itu banyak jumlahnya dari salat wajib. Tinggal kita mau mengerjakan saja. Kenapa disamakan oleh Allah orang tidur dengan orang mati? Kedua-duanya rohnya dipegang oleh Allah. Orang yang telah ditentukan ajalnya pada malam itu, ndak dikembalikan lagi arwah ke tubuhnya. Nah, kita-kita jamaah yang datang pagi ini, kaum muslimin, dikembalikan oleh Allah. Itu sebabnya kita baca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Dan ibadah terakhir sebentar ini, salat subuh berjamaah, kita zikir dan berdoa, kita lanjutkan dengan tausiah. Jadi, nan tausiah subuh ko, yo lah lamo lo ambo ndak di Musajik Raya ko. Mungkin lah labiah satahun. Tapi kalau zuhur, lai jo sakali 2 bulan. Ibu, bapak yang terhormat, setelah kita memuji Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ado jamaah kapatang. Baliau datang siko jo salat subuah, ambo siko jo wirid patang, Pak, pi di ruangan di bawah, jo urang Maninjau. Di sudah kuliah subuah di Imam, itu urang gaek ko, Pak. Di ma ambo kuliah subuah patang tak takana. Ya kan? Tu. Anyo antaan dek minantu kamari. Siko se ambo standby, sabab acara urang Maninjau tu jam 9. Prakteknyo indak jo jam 9 tu, jam 10. Karano orang itu tinggal berpencar di Padang ini. Dikumpuan dahulu jamaah. Saba yo, Ustaz. Ya kan? Jamaah kami ko tangganyo babeda-beda. Jadi kapatang salah satu jamaah, alhamdulillah, baliau datang jo pagi kini. Kato baliau mausul, "Ustaz, tolong diulang kaji di Masjid Al-Hakim bulan puaso." Nah, di Masjid Al-Hakim, Tapi Lauik. Nah. Apak-apak nan mancaliak di YouTube, kiro-kiro a kaji ambo bulan puaso di Al-Hakim tu? Ado ndak nan takana? Ya, yang berlalu biarlah berlalu. Ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Itu kalau putuih bacinto model itu. Tapi kalau kaji harus dikana taruih. Ibu bapak yang terhormat, yang saya muliakan, kajian kita di Masjid Al-Hakim itu dulu, balasan Allah kepada orang pemurah. Kalau kito buek contoh di dalam kampuang, Pak. Kalau awak ka manangkok ayam ka didabiah, dikaja nan rancak manangkoknyo atau diumpan jo milukuik? Ha, ya. Itu tandonyo pernah bataranak ayam. Kalau ayam ko baya dipaliaro dek awak, Pak, kalau ka didabiah, iya kan? Dikaja tu mangalabuangnyo. Kalau lai mangalabuang dari dalam kandang kalua kandang, se ndak baa. Ayam tu kan basayok. Iya kan? Ah, mangkonyo injok ka batang kayu, awak ndak pandai tabang. Jadi, kalau ingin kita mendapatkan rezeki yang murah, diredai oleh Allah, maka pancinglah pula dengan sedekah. Orang yang banyak bersedekah, berinfak itu disebut kaum muslimin orang yang taat kepada Allah. Alasannya apa? Alasannya sangat simpel. Harta yang diberikan Allah harus kembali sebahagian pada jalan Allah. Dan orang yang banyak berinfak mungkin karena kayanya, itu ndak boleh disebut orang pemurah. Ni apak tu kayo lai pamurah, ado lo urang kayo pancikik. Ndak boleh disebut orang itu pemurah, Pak. Memangnya harus begitu dalam hidup ini. Kalau kita banyak diberi harta oleh Allah, harus banyak pula dikembalikan ke jalan Allah. Sebab bapak-bapak, nan kito tabuangan di bank, nan kito buek dibalikan pitih tu ka ameh, disimpan di brankas bank, para jamaah, itu alun tantu untuak awak. Kecek urang kampuang, balangkang samba langkueh, awak jangkang urang nan tingga nan pueh. Maka harus dikembalikan kepada jalan Allah. Jadi orang itu bukan orang pemurah, sudah seharusnya dia begitu. Ya kan? Ada rumah makan yang sangat laris di Padang ini, Pak. Para jamaah, karano mangko laris. Nyo buek rumah makan tu jalan ka Bukittinggi, itu kan urang lalu nan ditunggu tu. Kalau rumah makan ko di pasa, rami urang bakunjuang tu lah iyo jo mah. Nyo dakek nan rami. Tapi rumah makan di tapi jalan, ndak ado pasa sinan, tu kan nan diarokan urang singgah. Kenapa rumah makannya itu ramai? Ya kan? Karano satiok pagi hari Jumaik, bara banyak panti asuhan. Panti asuhan nan banyak di ma sekota di Sumatera Barat ko, Pak, tu panti asuhan Muhammadiyah. Sabab Muhammadiyah ko kerjanyo kerja nyata. Sakolah ado dinyo sajak dari TK sampai perguruan tinggi. Rumah sakik ado dinyo. Panti asuhan banyak. Pailah Apak ka Ampang ko, panti asuhan Muhammadiyah. Pai Apak ka Garegeh Bukittinggi, panti asuhan Muhammadiyah. Iya kan? Ha, ini kaum muslimin. Jaleh karajonyo tu. Ah, satiok pagi hari Jumaik, satiok sore, anyo antan nasi ka panti-panti tu. Ah, jadi satiok urang nan lalu ka dakek kadainyo, singgah siko dulu aja. Makan siko aja. Bariri oto taruih. Ya kan? Jadi kalau kita kikir, Allah akan kikir kepada kita. Kalau dipanciang ayam tu jo malukuik, Pak, atau nyo mako, Pak, indak sakadar bisa dicakau doh, marokoknyo. Tu baso kampuang mah, Pak. Marokok tu, Pak, bantuak maramnyo. Abih tu salah dadonyo lai. Jinaknyo diambiak. Tapi sabalun itu, ado ciek nan ka ambo luruskan. Ah, tu. Ambo ndak pernah kuliah. Sabab pernah urang batanyo, "Buya BP tahun bara?" Nan ambo ndak pernah kuliah, Pak. Tapi urang bamurah ati jo, tamasuak Ustaz Amin, ADRS Ristawardi jo. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi, ilimu ambo kurang, ndak pernah kuliah. Ya kan? Ustad ko dulu ajo jolong ambo wirid tahun 80-an, anyo di Musajik Al-Kautsar, Aia Cama tingga. Kini lah doktornyo. Karano nyo sekolah taruih. Abah mangko indak sekolah, Ustad? Urang gaek ambo urang tani, Pak. Iduiknyo samo jo bulu batih, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Kalau ibaraik urang lalok basalimuik jo kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Ya kan? Kumari suntua iduik tu. Di ari bagolak PRRI, Pak, itu babagi nasi. Ya kan? Sehinggo ambo bapak-bapak kaum muslimin kakurangan gizi, mangko tinggi ambo 160 nyo. Ya kan? Nasi babagi, maco sapek, lauak kariang tu, batua jo bilah, itu makan. Gigik saketek-saketek yo nak, nyo sikua tu nyo. Sampai ambo lah tamaik di pasantren tu sajo, alhamdulillah, Pak. Walaupun ndak kuliah. Cuma mungkin ditakdirkan dek Allah, walaupun kamu ndak kuliah, Ristawardi, tapi kamu akan saya takdirkan jadi mubalig. Jadi apak beko kok batanyo, jan nan barek-barek tanyo ndak. Kalau barek tanyo, tanyo ka doktor ko. Sekolahnyo cukuik, ambo ndak. Bapak-bapak ini. Tapi kalau sekadar dakwah raun sabalik, kepanjangan DRS tu dakwah. Tapi kalau galar akademik ndak basuonyo. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh tu. Namun saya mengenang itu, saya bersyukur juga ibu dan ayah saya, selepas saya SD, nyo masuak ambo ka pesantren. Ijazahnyo swasta tu nyo, Pak. Alun ado penyesuaian untuk ikut ujian persamaan di MAN. Sehinggo ambo sampai karajo, Pak, indak jo ijazah itu masuak. Jadi pertolongan Allah banyak ka ambo. Anak IAIN, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo kan jadi garin banyak di musajik. Tu nyo lah tamaik wisuda. Ambo ngaji ka sinan, "Buya, masuakan ambo karajo di Indaruang tu ciek, Buya." "Ndak ado Indaruang manarimo sarjana IAIN doh, Nak." "Ah, Buya, baa mangko bisa masuak?" Ha. Atau ambo uraian sajak dari bawah lai. "Ambo masuak jo jalur tukang angkek, Nak." "Tukang angkek ah?" "Tukang angkek semen." "Bara?" "380 karuang salamo 8 jam." Iya kan? Malamar se, Pak, lah karajo sabulan lo. Baru buek lamaran. Kecek kapalo tu ka ambo, iya kan? Karajo ang sabulan lo, kalau lai ndak lari ang, iya kan? Ah, bueklah lamaran. Banyak siko ko sapakan, 2 minggu, sahari, 2 hari, nyo lah baranti karajo. Ndak talok dinyo. Ruponyo karyawan harian lapeh ko, Pak, gaji sakali 15 ari. Iya kan? Sakali 15 ari tu manarimo ambo pitih 6.900. Alun pernah mato ambo mancaliak pitih sabanyak itu di kampuang ambo. Alun pernah. Jadi gadang ati ambo, Pak. Ilang layuah lihia manjujuang simin tu. Bisa ambo kirim untuak uang sekolah adiak ambo 1.200 pulang kampuang di Baso tu. Adiak ambo pintar sekolah, Pak. Pi putuih sekolahnyo di STM, ibo ambo. Ah, dapeklah uang pitih gaji ambo tu untuak uang sekolah inyo. Ado lo jamaah batanyo, "Baa bareknyo karajo mangkek simin di gudang Bukik Putuih tu, Ustaz?" Ka Bukiktinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Sudah karajo tu, Pak, nyo imbau dek urang tu, "Ristawardi," cek, jo badan-badan diputa biso lu, Pak. Ndak talok di lihia ko maengong. Sakik. Tapi lah biaso, lah biaso jo, ndak baa doh, samo jo Uwais Karni mangkek anak jawi ka ateh bukik. Lah gadang anak jawi tu 5 taun, talok jo dinyo mangkek lai. Karano latihan taruih. Untuak a tu? Induaknyo mintak naiak haji ka bajalan dari Yaman ka Makkah. Uwais Al-Qarni, Orang yang terkenal di langit, tapi ndak dikenal orang di bumi. Sahabat Nabi ndak mengenal, tapi Nabi sudah dikasih tahu oleh Allah bahwa Uwais Al-Qarni ini penduduk surga. Kenapa? Dia sangat santun dengan ibunya. Jadi, kalau ado apak nan lah agak 15 hari kan ndak mancaliak induak, ya kan? Sudah mangaji ko, pailah. Ya kan? Pailah. Lihat orang tua kita. Kami yo ndak maliek doh, Ustaz, tapi kami lai bakirim pitih jo baliau. Ndak itu diarok urang gaek tu, Pak. Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang, bukan tu ambo arok dek pakirim. Waang pulang mangko sanang, nak. Ndak pakirim-pakirim. Jadi, saya, bapak-bapak, tidak ada kuliah. Ndak ada. Saya bersyukur, kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu. A nan tapikia dek ambo, a gunonyo ijazah swasta ko, wah, dulu. Ha, dari Mangkek Simin tu, Pak, pabrik Indaruang Duo sudah ditrainingkan kami. Iya kan? Kutiko pabrik tu komisioning mulai jalan, ha, kami lah dapek ka lapangan, lah mangenal plosit Indaruang tu, pabrik baru. Dapek ambo karajo di general service. Bahaso Inggris sajo ka rancak tu, Pak Ji. Kalau bahaso awaknyo, tukang campakan sarok. Ah, tu pindah lo ka oil man, manuka minyak kumuah. Ya. Kemudian tahun 82, saya masuk kader mubalig yang diadakan oleh DMI di Masjid Istiqamah Sawahan. Nah, jadi mubalig ambo karajo masih di pabrik. Suatu kali Buya Suyuti Khattab, pembina rohani di pabrik Indaruang, pai mairiangan urang main bola ka Thailand. Ado kapalo nan maningga. Sia nan ka malaksanakan? Ambo lah acok jo mangaji di Perumnas Indaruang tu. Ah, kito japuik datuak, cek. Ah, ko datuak ko cek lai, Pak, masalah jo mah. Ambo gala ambo Sutan Marajo, Pak. Tapi dek ambo bapantun-pantun tu, mungkin nyo tuka dek urang di Padang ko jo datuak. Sutan Marajo gala ambo, Pak, nyo buek jo datuak. Ini bapak-bapak. Iya kan? Cuma ambo kecek ka mamak ambo, lai ndak baa doh, Mak, ndak baa tu doh, cek. Dapek tuah ang tu mah, cek. Mambantai kabau indak, manaiakan pangulu indak, waang lah datuak sajo. Di gala ambo Sutan, Sutan Marajo. Sutan ko kalau buruak lo parangainyo jadi setan mah. Jadi nan bagala Sutan di Piaman tu ati-ati nah lah. Barubah jadi setan. Tahun 90 dek ambo pandai mangaji-ngaji ko, dipindahan ka kantua. Ditanyo dek kapalo sinan, "Buya, Buya, baa mangko bisa jadi Buya?" cek. Kalau Ustaz Sobhan ditanyo model itu, ah, jawabnyo. Bab itu tanyo apak-apak. Tu kapalo eselon 1 mah, Pak. Baliau urang katurunan Arab, Jawa. Namonyo Tariq Abudan. Saya megang file Buya ini. Data-data Buya semenjak masuk kerja. Buya ndak berpendidikan, Ristawardi baca tulis, ijazah SD sajo ndak tahu doh. Kato ambo, ambo lai sekolah, Pak, di pesantren. Tapi ijazahnyo swasta, Pak. Buya kan ndak malamar karajo doh. Buya lah karyawan PT Semen Padang. Japuik ijazah tu masuakan kamari. Kito sederajatkan jo PGA 6 tahun. Kalau ijazah Buya baca tulis juo, itu ndak bisa kami manaiakan pangkek Buya, cek. Ah, sinan ambo sadar, Ustaz. Walaupun ambo sekolah di dalam parak batuang, pai jo sandal Japang, balanjo ndak ado, nyo suruah se makan kanyang-kanyang dek urang gaek. Makan kanyang-kanyang yo nak, ndak ado balanjo. Ternyata beberapa tahun kemudian, ijazah ambo tu paguno, Pak. Jadi, jan ragu-ragu, ananda nan sekolah di pesantren, di sekolah agamo. Allah akan mencarikan jalan, walaupun tidak sekarang, 20 tahun yang akan datang. Itu kepemurahan Allah. Mangko kito harus pemurah pulo baliak ka jalan Allah. Masuak ijazah ambo tu, Pak, naiak golongan ambo sakali duo. Ya kan? Naiak-naiak sajo tu, Pak. Sabab karajo nan lah ambo kuasai tu. Di pabrik dulu ndak ado bantuak baruak gadang tumbuang tu, eh. Ya kan? Ndak tantu nan ka dikarajoan tu. Ndak pandai, ijazah STM ndak ado, baraja teknik ndak ado, bakat ndak ado. 7 tahun ndak naiak pangkaik. Cuma ambo tatap ditolong Allah. Ado. Ambo lah tiok malam jo mangaji. Ya kan? Pulang mangaji ko, Pak, taruih dapek amplop baisi pitih, Pak. Ndak ado nan indak tu. Beko nyo agiah lo ka ma. Ambo raso ko, subuah mubarakah ko gadang dari lua mah. Bapak-bapak. Jadi, iduik ko jan pernah putuih aso. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Perak tu iyo basapuah mangko bakilek, Pak. Caliak dek Apak urang manyapuah perak tu, ah. Kok tibo di awak ndak talok tu doh, digosoh jo gunda, diagiah aia tu, ah. Tapi akibatnyo sabar disapuah tu, akhianyo perak tu bakilek. Pak, 4 tahun akan pensiun, saya dapat juga jadi kepala urusan konseling rohani. Kalau tibo di pagawai negeri, Salon Ampek, Pak. Kalah kapalo yo tu. Kasub tu mah. Jolong masuak kapalo bagian Kasimin. 4 tahun ka pensiun, jadi kapalo juo. Ya kan? Jadi anak-anakku yang muda-muda, jangan putus asa mengharap rahmat Allah. Tapi kalau sudah berhasil, apa yang diberikan Allah tu bagi. Bahaso kasanyo jan dilantakan sorang. Tapi lantak tu indak jo bahaso kasa tu, Pak. Tu dari bahaso Inggris tu. Lunch. Nyo tambah di urang Minang jo tak. Ah, lantak jadi. Ya. Kaum muslimin, kalau kita pemurah dalam segala hal, Pak. Banyak ilmu awak, pemurah jo ilmu tu, ajakan ka urang. Jan takuik ka taimpik. Kalau takuik ka taimpik tu sifat Balando tu, Pak. Ilmu asa, ilmu apak ajakan ka urang. Supaya ilmu tu ndak ilang. Nah. Guru silek ado jo nan manuru Balando lai, Pak. Ah, tu. Kalau 12 jurusnyo tu, hanyo ajakan se 10. Baa mangko ndak baajakan ka 12-nyo, Pak? Kalau malawan murik ko gawak, nan 12 ko kunci ka panangkok inyo ko, cek. Abih ko muriknyo tu nyo aja lo salapan lah. Akhianyo abih jurus ko. Ah, mangko barajalah urang jo Japang lah. Aikido namonyo, hapkido, karate, taekwondo. Sabab dinyo nyo ajan sadonyo. Jadi, sipek-sipek Balando tu harus kito ilangan. Mudah-mudahan jangka panjang nanti, undang-undang penjajah Belanda tu ndak kita pakai lagi. Karena ndak sesuai dengan hukum Allah. Sampai kini, Pak, kan hukum Belando tu jo nan kito pakai. Ah, kito berdoa ka Allah. Awak maupek ka pemimpin ndak buliah, Pak. Kalau pemimpin ko sarangkek mundur, Pak, sia maurus nagari ko? Ya kan? Jadi kita doakan. Kalau ado pemimpin ko nan salah, ya Allah, tiupkanlah angin lembut ke dalam hatinya, ya Allah, agar dia sadar. Angin lembut. Tapi kok ndak talok jo angin lembut, tasarah ka Engkau, ya Allah, kok angin limbubu gai, itu ambo sagan aponyo. Itu saja. Apa keuntungan urang pemurah? Nah, ambo masuakan kaji di Al-Hakim tu, ciek. Ya kan? Ada seorang anak kulit hitam, namanya Howard Kelly. Apak nan maliek video itu pasti takana. Dia sudah taat beragama, dididik oleh ibu dan ayahnya. Tapi nasibnya malang. Partamo tu, nah, jadi kok malang nasib awak partamo, jan kecewa. Sasudah malang tu pasti mujua. Sasudah sulik pasti susah. Sasudah ujan pasti paneh. Baa mangko paneh sahari ko, kecek urang. Iya kan? Kutiko paneh tu lah Allah mambuek ujan, Pak. Kutiko paneh kan nyo panehan dek Allah aia lauik tu. Manggalagak aia lauik tu ka ateh, jadi awan itamnyo. Tu manganduang aia. Caliaklah awak mambuek aia di rumah, Pak. Kan bapaluah ka ateh saok pariuak tu. Menguap. Abih ko nyo jalan, nyo bagi dek Allah. Ya kan? Awan itam nan manganduang aia tu, ado nan nyo turunkan di Solok, ado nan nyo turunkan di Padang. Ya kan? Jadi paneh adalah proses Allah membikin untuk hujan. Jan maupek-upek awak. Ujan sahari, jan maupek lo awak. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ilal ardil juruz fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Surah apa tu, Pak? Surah apa? Surah Sajadah. Tapi nan murah manjaweknyo surah Quran, Ustaz. Apakah tidak kamu perhatikan? Kami turunkan air dari sela-sela awan. Dengan air itu disiramnya kebunmu. Di atas kebun itu engkau tanam kacang panjang, kacang junjuang, kacang kedele, kacang tanah. Maka suburlah dia, dan dia berbuah dan berdaun, sebahagian makananmu dan sebahagian makanan ternakmu. Apakah tidak kamu perhatikan? Tu kecek Allah ka awak. Jadi ujan turun tu penyubur, cuma minta sajo ka Allah, janlah ujan ko sampai maanyuikan rumah ambo, ya Allah. Ah, itu sajo minta. Jadikanlah hujan ini untuk menyuburkan tanah saja, ya Allah. Jadi, Warkeli ko umua 10 tahun, ayahnyo mati jo induaknyo jarak 10 minik sajo. Ah, kato ayahnyo, "Nak, kok singkek langkah panjang paminto, Nak, maningga ayah jo induak. Ndak ada warisan untukmu, Nak. Cuma anak uang untuk belanjamu selama setahun. Ndak ada yang lain kekayaan ayah." Kamu jangan minta-minta ya, Nak. Orang minta-minta itu akan hadir di akhirat nanti, mukonyo ndak badagiang, tulang se tingga. Ha. Ko bahayonyo, Pak. Tapi kalau tubuh cacat, ndak bisa bausaho, ndak ba. Tapi ndak urang cacat se minta-minta ko doh, Pak. Minta proyek, minta pangkat. Ado ndak tadanga dek Apak itu? Ado. Maningga urang gaeknyo, satahun sudah tu ndak ado nan ka dimakan lai. Paruik ko lapa. Kecek urang awak kampuang tangah, ndak bisa dijanjian. Ya Allah, daripado ambo mancilok, ya Allah, silakan ambo mamintak, ya Allah. Izinkan. Urang ndak amuah manarimo ambo karajo lai, ya Allah. Tukang parkir ndak ditarimo, untuak mambasuah piriang di kadai nasi alun amuah urang. Nampak dinyo kadai, nyo ketuk pintu kadai tu, kalua anak padusi kiro-kiro umua 8 tahun. "A kaba, Bang?" "Ndak ado doh, Diak," cek. Bang ko baitu keceknyo. Takana pasan amaknyo baliak, ndak buliah mintak-mintak, padahal nyo ingin mintak kue. "Ndak ado doh, Diak, uda salah ketuk tadi mah." Ah, mujua sajo anak ketek umua 8 tahun tu arif. "Bang, abang jan baduto lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, kaki abang maretek. Abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu tamamur. Ambo ka mancaliak jam urang, ambo sadang wirid ko, ambo baranti sajo, Pak. Tu tando lah panjang lah kaji tu mah. Kok ndak batuak urang sabalik. Jan caliak jam dah. Kaum muslimin yang terhormat, nyo baoan dek anak tu aia susu kambiang angek, roti. Ado urang ko manggaleh babaso basi lo barkali kan. Bara bari, bara haragonyo ko, Diak? Bang, ndak mambali abang. Kami kabatulan di siko agak banyak diagiah rasaki dek Allah. Iko sadakah kami kaluarga, Bang. Makanlah. Kalau abang alun dapek pakarjaan, ka siko salah makan. Lai agak 10 kali nyo ken, Pak. Dapek dinyo mandeh angkek, kayo, pamurah, elok. Nah. Iya kan? Nah. Tu mangkonyo kalau awak pai marantau di urang gaek awak di Minang ko, Pak, tapatan tu nan nyo suruah cari. Tinggaan mamak, cari mamak. Kok pandai bakain panjang, labiah saelok kain saruang, kok pandai bainduak samang, samo eloknyo jo mandeh kanduang nak. Mangecek di bawah-bawah, manyauak di ilia-ilia. Bialah awak kalah sakundi, tapi manang saharago. Bara rancaknyo nasihat urang Minang tu. Mundur untuk maju. Akhianyo, Pak, nyo jadi dokter spesialis panyakik dalam. Sudah tu dipicayo lo jadi direktur rumah sakik kanker. Anak tadi kan lah gadih lo tu, malang lo nasibnyo samantaro. Ha, dapek kanker payudara lah stadium 4. Lah baputa di sinan tu barubek. Alhamdulillah, Allah tatap dipuji, a sajo musibah. Alun mampatamukan Allah antaro panyakik jo ubek. Alun bakandak Allah sehat. Dirujuklah ka kota besar di tempat rumah sakit kanker itu. Melihat surat rujukan, manangih Workeli ko. Ya Allah, ternyata yang sakit ini adik kecil 16 tahun yang lalu, yang selalu memberi makan anak yatim setiap hari. Anak yatim itu saya, ya Allah. Engkau tahu, ya Allah. Sekarang saya sudah jadi dokter. Tapi dokter ndak bisa menyembuhkan, obat ndak bisa menyehatkan. "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin," kecek Nabi Ibrahim. Apabila aku sakit, Allah yang menyembuhkan. Ya Allah, penyakit adik ini berat, ya Allah. Saya akan berusaha dengan ilmu yang Engkau berikan kepada saya. Bantu saya, ya Allah, sehatkan adik ini. Mandoa taruih ka Allah. 5 bulan sudah tu sakik, anak tu sehat, Pak. Seperti semula. Tapi, kaum muslimin, kutiko ado surek tagihan ka mambayia, manangihnyo. Ndak tangguang mahanyo doh. 5 bulan dirawat sakik barek. Tapi di suduik surek tu ado tulisan ketek, "Adinda, jangan menangis. Engkau lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu, Dik. Saya adalah anak yatim yang dengan takdir Allah engkau beri makan dahulu 16 tahun yang lalu. Engkau telah bayar dengan membantu anak yatim itu. Sekarang kamu ndak ditagih lagi. Pulanglah, Dik. Allah meredaimu." Acu itu balasan Allah, Pak, ka urang pamurah. Ya kan? Indak kini, bisuak, indak bisuak, bisuak ciek lai. Indak dapek balasan di dunia. Mungkin dirapelkan dek Allah di akhirat. Jadi kita jangan kikir dalam hidup ini apa yang kita miliki. Sebab itu punya Allah yang dititipkan. Ya kan? Ndak mambayia jadi lah, Pak. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Indak. Inyo dek mudo baru anak gadih tu, capek pulihnyo. Ndak tangguang rancaknyo anak gadih tu, ndak ado di Padang ko urang sarancak itu doh. Kanai ati dokter ko ka inyo, Pak. Dokter ko dokter taat, nyo ndak amuah pacaran. Lansuang se nyo lamar untuak jadi bininyo. Nyo lamarlah pasiennyo tadi untuak bininyo. Nyo lamar jo baso Inggris, ah, itu nan tak dapek dek ambo. Kito pindahan se ka baso Minang. Kan ndak bana? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Nah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu. Ibu-ibu sudah sakik barek, diubek lah sehat, lah nyo sehatan dek Allah. Kini dokter nan marawat ibu tu kanai ati ka ibu, nyo lamar untuak bininyo, ibu tulak? Hah? Indak ayo itu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian tu. Cindua durian dimutahan. Nyo tarimo lo di anak gadih ko. Iyo kan? Nyo baleh lo pantun ko jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Ha, bitunyo. Nyo nan bedo cinta ko bitu. Ha. Ya kan? Begitu Allah membalasi orang bapak-bapak yang tidak kikir dalam hidupnya. Berapa balasannya itu? Ya kan? Itu di dunia baru, apalagi nanti di akhirat. Ayatnyo nan cocok tu, Ustaz, Surah Al-Baqarah ayat 245. Di balakang kito bacoan ayat. Al-Baqarah 245. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah, akan dibalas oleh Allah dengan lipat ganda yang banyak. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yang melapangkan dan menyampitkan rizki. Wa ilaihi turja'un. Amuah ndak amuah awak, sadonyo ka babaliak ka Allah. Hadisnyo nan tapek, "Inna sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar." Orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan sorga, jauh dari neraka. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, jauh dari Allah, wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia, wa ba'idun minal jannah, jauh dari sarugo, wa qaribun minan nar, dekat dengan neraka. Mana yang akan kita pilih? Jadi orang kikir atau jadi orang pemurah? Tentu saja orang beriman akan memilih jadi orang pemurah. Itulah tausiah kito, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, subuah kini.